Lalditum hi Muoldama um a nia. Voituk kan hung a, Hmarkhawlien-a. Thla 6 thi a nei ta ṭhak naw nih. Chun a kal a lung um a, a nau nei ne ne ngei thei naw nih, a kal a lung at ding an ti a. Chu chu tuhin a kal lai a na hi tienga a na ti kha a bo pek ta. Chun ama khawmin a chang thla nih ti a. Thla 6 thi a nei ta naw chu ṭawngṭaina kan zuk nei zo chie. Bun thla naw rawh ka ta. A va bun thla ka na, a van zun a, tuhin thi a put nghal a ni chu. Chu chu ei Pathien ropuina chang sien la. Kan ṭawngṭai zo hlim khan, ka phing a hung chang a hieng hin a ti a. A tai bul a hung na nghal a. Ka zun a suok a ni ta, van zun le thi a nei nghal a nih. A lei khan, ei Pathien iengkim thaw thei, Pathien thilthawtheinain ama khawm malsawm pei sien la. Hi hi Pathien ropuina dinga ei hung hril a nih. Hi Lalditumin nau pakhat a nei ta a. Chu chu thla 6 thi nei thei ta lo a nih. Lalpain chawp le chilin tu khan a van zun a. Bun thla naw rawh thi ei proof dingin ka ta lo bun thla ka. Ṭawngṭaina kan nei lai khan a phing a chang ta lai hril sien la. Aw. Ṭawngṭaina kan nei lai khan a chang tieng le voi tieng an sawi a phing hi iengkim thaw thei a phing hi a sawi pek a ni saw. Ama khawp el. Hi a kal a na bawk le, thi thla 6 nei ta lo ni, a sawi pek a ni chu ieng. Mak chu, ei Pathien a ropui ni, thil a thaw thei ni, ṭawngṭaina kan nei le, kan nei lai Pathien Thlarauin chuong chu sin thaw ni chu. Ei Pathien a ropui tak raw se. Ei Pathien chu pakin thar raw se. Le kan lawm tak zet a nih. Thlirtuhai le ngaithlatuhai, nangni khawm Lalpan in taksa chunga a Thlarau thilthawtheina in malsawmin lo sukdam seng cheu Lalpa Isu Krista hmingin. Amen.